Mangc mbuo nor nyaqc. Nyangv jienv cuotv. Hello? Hello? Duqv lorqc. Hello, muoz-doic aac, ih hnyangx naaiv se wuov 45 hnyangx ndau wuov. Ih hnoi naaiv nyeic hlaax yaac lov, nyeic hlaax saeng-feix lov naaiv. Naaiv hnoi ndau wuov zih hlaax wuov 15, 6, 17 wuov, mbuo naaiv Laauh Guoqv muoz-doic ninh mbuo gapv hnyouv daaih zoux norm Iu-Mienh nyei ngaan ndau wuov, jiex hnyangx la'haaix zoux camv nyungc nyei lorqc. Wuov yie ziux duqv deix fangx la'haaix, wuov yaac dongh ziux fai ziux hnangv mbuo yaac mv zanc-zanc mingh ziux duqv. Mienh zoux haaix nyungc mbuo yaac ziux mv duqv nzoih lorqc. Yie zuqv jienv mienh lui-houx orqc, liuz yangh jienv jauv mingh liuz fu'jueiv ziux deix mbuo ganh nyei. Ndau wuov dongh linh la'haaix daaih yie fungx faaux mingh liuz maaih deix mbuo mingh ziux buoqv ninh mbuo zoux ngaan la'haaix, mienh camv la'haaix, zoux nyungc zoux nyungc wuov yaac ziux duqv deix baav daaih mv dongh dapc yie guai fungx faaux naaiv mingh muoz-doic mv ndiev se mangc a'nziaauc oc. Dangh yie nyei ban jiex mingh ndau wuov ziux daaih maaih deix maaih jienv janx nyei peng wuov, janx nyei la'di la'haaix wuov maaih deix yaac se gorngv mbuo YouTube nor fungx faaux mv duqv nor yaac buatc muoz-doic fungx nyei yie se Hitv naaiv tov nor mbuo mienh muoz-doic dongh yiem haav hnamv dongh yiem haav mbutv orqc, daaih sou naaiv cingx tengx deix mbuo bun ninh mangc buatc camv deix orqc. Ih hitv naaiv hnangv jangx zoux haeqv haic mbuo nor maaih diqv dien. Ninh mbuo dongh lomh nzoih orqc, tov mbuo dongh ndau wuov mv zuqc ndau mienh lui-houx wuov gorqv daaih lomh nzoih daaih souv oc, mv deix nyungc oc, lomh nzoih daaih mingh doic sou naaiv. Cingx daaih nyaang nzueic gorx nor. Cingx daaih nyaang nzueic gorx. Naaiv daaih mbuo ganh nyei mienh nyei wuic, mbuo ganh nyei mienh nyei gong orqc, lomh nzoih daaih caux jienv doic zoux nzunc gaax. Mbuo ninh jiex mingh orqc, dongh aengx tov nzunc huaav mbuo mienh muoz-doic wuov orqc, dongh haaix dauh mv zuqc zuov mbutv wuov orqc, wuov mbuo mienh muoz-doic daaih maaic ga'naaiv la'haaix gorqv tov oc, tov daaih tengx jienv doic souv dangh. Deix dangh ninh mbuo แสดง naaiv nzueic nyei mv duqv buatc. Ih hitv naaiv tov ndau wuov dongh faix deix mbuo giemh รายการที่หนึ่ง naaiv tov daaih giemh jauv oc. Mbuo se wuov deix dangh ninh mbuo taux liuz gorngv เริ่มแสดง liuz orqc. Dongh haaix dauh รับผิดชอบ tov daaih naaiv gaax, gamh nziex deix dangh dongh se mbuo mv zuqc aqv. Gorngv ninh mbuo song daaih bun yie naaic hiuv duqv gorngv zuqc mbuoqc, liuz meih mbuo ganh mingh wuov jiex buotv fai. Haaix dauh fingx hnaangx, dauh dauh baengh orn. Jiex liuz sienx hnyangx bun mbuo njien-youh, yietc zungv gorx-youz baengh orn kuh yiem. Zornc nyanc zornc jiem, zoux nyungc yaac ziouc, yietc zungv naaiv hnyouv douz sou yaac guai. Loz-hnyangx jiex liuz sienx hnyangx daaih taux, daaih liuz nzuonx biauv bun nzuonx taux yaac, zuov taux dieh hnyangx mbuo aengx mangc buangh. Haaix dauh fingx hnaangx, dauh dauh baengh orn. สมาคม taux Iu-Mienh ไชยบุรี มีทั้งหมด 184 ครอบครัว จำนวนคนทั้งหมด 1,200 Hnangv naaiv nqaapv yie tengx mbuo nqaapv maah. ประชาชนเผ่าอิวเมียน ไชยบุรี แขวงไชยบุรี จึงได้จัดงาน สืบสานวัฒนธรรมเผ่าอิวเมียน Nzaeng haic nyei oc. Yie taaih benx video aqv. Gu gangh oc. O, muoz-doic aac, ih muonz naaiv ninh mbuo zoux norm งาน naaiv, ih muonz naaiv mienh camv nyei oc. Hnoi hmuangx mienh mv camv, ih muonz naaiv ninh mbuo zoux leiz-baaix muonz camv nyei. Gorngv haaix dauh mienh yaac maaih, naaiv camv nor mangc mv buatc oc. Mv baac hnoi janx zoux naaiv norm buangh baengh naaiv buangv nzengc mingh naaiv, baengh ba'naqc jangv cung, jangv jiex ndaangc cung mienh camv mv baac yiem mv gormx naaiv norm baengh norm ndei naaiv jangv gorx naaiv. Hnyangx mba'li Namh Hong Gorngv-Fin jangv gorx norm baengh naaiv. Jangv gorx. Norm nimv, nimv caux daaih daaih. Gux. Daaih ih haaix za'yiem baac. Daaih ih haaix za'yiem mborqc naaiv.